kple ƒenyenye akpa evelia. Ka ị gara merie ebe obi m kpọ m aga ya ka mụ na-aga ihe obi m gwara m ya ka m na-eme nne nke m o nwere onye na-aghọta o nwere onye ga-aghọta ihe na-agụ obi m rapụnụ m aka ka m chọrọ nke m rapụnụ m aka obi m ka m na-achọ nne nke m ịma nghọta mama nke m ịhụnanya emere Mede gbe na míaƒe fiavi tso míaƒe fiadu sia me. chasị Mía denyigba tɔgbuiwo nenɔ anyi kple wò. agha ịfụnanya ka ị gara merie Nu ka tae míaƒe fiadugã sia ƒe fiavi tiatia welite ya elu avetsu gã sia menyo na wò ɖeka be nava nɔ eme o? Mía ŋutsu ŋutɔ hã edzie mi dena hafi te va na eme. Eye nu ka dzi nye fiavi ɖeka va le le afi sia? Nèƒo nu. Ede dzidzɔ nam. Nèƒo nu abe ŋutsu ene. Gake mete le egɔme se ge nam o. ọtụta mmadụ welite ya elu debe ya n'oche Nu ka ye wòate nye eye nyemate se egɔme na wò ne nye fiavi bubua? ịfụnanya emerigo Edze be nàgblɔ nu si wònyea nam kachasị ka ɖo dzinye. Nyemele gblɔ ge na ame aɖeke o. n'anya ka ị gara merie akara aka dị ya Taflatse nɔ ɖe asi le ŋunye ụta mmadụ elabe nyemete le nya sia gblɔ ge na wò. debe ya n'oche kwesịrị ya Kpɔ wò mɔwo nava yi. Taflatse nyemate ɖe asi wò ɖeka da ɖe afi sia o. Nu ka wònye le wò wɔm? ịfụnanya emerigo kachasị oh, agha ịfụnanya ka ị gara merie akara aka Ame kae nènye eye nu ka dzi nèle le afi sia? ụta mmadụ welite ya elu Ŋkɔ nyitɔ eze nam. n'oche Adelae menye eye nye hã metso míaƒe fiadugã sia me. Nye fiavi. ịfụnanya emerigo kachasị Va gbɔnye ne míado axadzi vie. ka ị gara merie Mede taflatse na wò nye fiavi. Nyemate mawɔ nu si tɔgbi bia nèle tso gbɔnye mɔ. ya elu debe ya n'oche kwesịrị ya Ɖe nèle dzidzi be yeada ɖe nye gbedeasiwo dzia? Nu ke nye kuxia? ịfụnanya emerigo Wobienze. kachasị oh, Nyemeɖo kuxi aɖeke o. ka ị gara Taflatse na wò. Dzo yi ɖe aƒe me. dị egwu ọtụtụ Nye fiavi, ave sia mea menyo na wò ɖeka o. debe ya n'oche Esia ta made taflatse nɔ be nàtrɔ dzo yi ɖe aƒe me taflatse. Ne kuxi aɖe le dziwòa, nàte ŋu gblɔe nam faa. ịfụnanya emerigo Mewu le afi sia le esime ke meyi ɖe adedagea, taflatse, kachasị xɔe megagbe o. Nye ŋutɔe nye na wò taflatse xɔe ne sia. Gake avetugã sia mea, medze na wò ɖeka be nanɔ. Taflatse, edze be nàtrɔ dzo yi ɖe aƒe me ne sia. anya dị iche n'asụsụ ị na-asụ ihe anya gị na-afụ dị iche n'ihe m na-afụ nye m ohere ka m were ihe bụ nke m emekwa elu m ala eze nna bụ nke m asụsụ ịfụnanya dị iche na asụsụ ị na-asụ mama ihe anya gị na-afụ dị iche n'ihe m na-afụ nyenụ m ohere Nɔ te. m were ihe bụ Aƒenɔnye, Ẽ fo. ɛɛ, taflatse mayi ɖe mazi doke gbɔ mava ne sia. Nu ka wɔ ge nèle? Ede aŋe nam tso kaka nyitsɔ gake meŋlɔ be. Efo. Mm, Hee. taflatse aƒenɔnye, na aƒea me kpɔm mayi mava loo. Enyo tukaɖa mele o na gbɔ kaba loo zã Papa megado ŋdɔ ɖe na o. wò, ŋdɔ. Hei mama, Vinye. nèle aƒea me nama? Ẽ lo. Em, ee. Ah, tso kaka yi esime ke nèdzo aɖe, fifi nèle gbɔgbɔ me afi ka wònye nètso? Ei. Tse ne gbɔe metso lo. Em, meyi ɖe gbɔ vɛ kpɔe ɖa koe lo. Eya, e, enyo. Efia ye va dzi o le esime ke meli oa? Ɛ? Edo le afi sia fia, mewɔ ɣeyiɣi aɖeke haɖe o. Ebe nu ka? Ẽ, ɖeko be míede ŋgɔ nɔ be yeva dzi o. E, ebia dulu. Nu ka tae wòva dzi o ɖo? Ẽ? Agbe si nèdi be yeazã ma menyo kui ɖeka ŋutɔ mele dziwò de ge o. Nu si tae fiavia va dzi o ɖoa, nyemese egɔme o. Ẽ, edzɔ na wò be nàkpɔ ɖokuiwò dzi nyuie. Wobia duru. E, Kpɔ mama. ɖokuiwò dzi nyuie. Mele be nàdo vevesese na e, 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 wò ŋukpɔtɔ srɔ̃a. Ɖe fiavia tɔ lo, ẽ, vinye, nèsie. Ema ya made dzidzɔ nam o. Hã. Mama azɔ aɖe wòe le nyɔnu tsia ge na ma. Edze be nàɖi asi le nunye, nye ŋutɔ mawɔ tsatsa si medzia. Hmm. Ame si nedzɔ dzi na ma ye matsia, nesia, naneke meli ame aɖeke la wɔ ku ɖe nu o. Ɛhɛn mama, na magblɔ nya sia na wò lo. Ɖe nènya be fiavia le nye lɔma? Ele wò lɔm. Ɛhɛn, nyateƒe wònye lo. Nyateƒe wònye, ɖe meda alakpa na wò kpɔa? Nyateƒe wònye lo. Nyitsɔ anye kple ale si wòle nu ƒom na ma ɛ nɔnye. Na nya zi ɖeka be susu ɖe le ame sia si lo. Elabe nyitsɔ ma, ebe yinɔ be yinetsia ŋutsu hafi ye eye ɖekakpui ma woaɖui fiavi tiatia na fiadugã katã sia. Ɖe nèka ɖe edzia? Ɖekakpui vinye. Enya ŋutɔ nye ma megblɔ na wò lo, ɛ mama. Ɖe menyoa, ɛ mama. Ɖe menyo oa, ɖe nu sia tɔgbi menyo oa? Ɛ mama, matrɔ zu fia na fiadu gã katã sia nye ɖeka pɛ lo, ɛ mama, ɖe menyoa? Ame aɖeke ŋutɔ megali o lo, ɛ mama, nye ɖeka pɛ koe elabena nya sie fiavia gblɔa, nya si wogblɔ nam nyitsɔ ma, ɛ mama. Edze be míaɖi asi míaƒe nuwluimɔ ɖe akpa ɖeka lo, ɛ, nutɔtɔ gblɔm míele. Ne le kpɔ ale si eƒe azɔlime le koa, nànya be ame sia na ɖe edzi tso gbɔnye, ɛ mama nyemable o. Hey, ebia dzro. Mm. Enu sia ɖe, hẽ, ɖe mekpɔe be afɔku le nu sia mea? Vinye nyemate fia wò nu gbegblẽ akpɔ gbeɖe o. Ebia dzro. Taplatse, taplatse na wò lo. Ɖevi si negbe be yemase nu oa, aŋɔkɛ va kuna to nɛ lo. Ebia dzro. Neɖo tom. Abɔ nyo nye afi ɖeke mele eme o elabe megbee nɔ. Nesie. Nye ame do ɖe gbɔ ŋutɔ nɔ afi ma. Ịfụnanya emerigo kachasị oh. Afi ka wònye nèdo le fiasã me? Agha ịfụnanya ka ị gara Meve ɖi tsa le dua me vie koe. akara aka dị Nève ɖi tsa. Nu ka tae dɔla mekplɔ ɖo o? welite ya elu debe ya n'oche Nɔnye taflatse ɖi asi le ŋunye mavo o. Ɖi asi le ŋunye ne nye to mawɔ tiatia si ke medzia, ame aɖeke megaɖe fu nam azɔ o. emerigo Evinye va, kachasị va gbɔnye. Va nɔ anyi ɖe gbɔnye le afi sia. Va. Agha niile abụrụ agha egbe na mma Oh, agha akọ na uche bụ ya Ɛ, nu ka kpɔm mele ma, eza ya. Exɔ nye la. ya elu debe ya n'oche Eze ne metɔ. Ne gbɔvɔa, ye koe nèkpɔe ma. Mele afi sia xoxo le wò lalamee. Ɛ, xɔnye ale si ye nèwɔe ma menyo alo dze be nàva gɔnye gbãgbɔ. Hafi ye ne la ya deda na yi. Nu ka ta, nu ka tae nèdza dzo meva to gbɔnye gbãgbɔ? O nye velia meŋlɔ be via ɖe. Megave o nesia nye menya be nàyi o. Ɛ, wò ŋutɔ nènya be ne menya o mava yɔ ye. Ɛ, nu sia tae nèle dzi bim ɖoa? Xɔnye mɔlue nèɖa, kpɔ ale si wòle ʋeʋẽ lilili ɖa. Nèsusu be nyemedza vɔ esia tae nèɖa vitukui ma alo medzo va ɖo vɔ. Nane manɔ anyia ɖe, ne míakpɔ nu si nadzɔ ɖa. Xɔnye vɔ gbã nanɔ te keŋ gbɔ. Ale si ye nèɖuna nu tsoa? Nyemedi be nane gayi ɖe edzi gbea nenema o. Ɖoa nyemeɖe ku tɔwò nu o. O! Ɖekoe nàɖe mɔ míaɖu nua ɖe du. Nebe nu ka? Nèse nya si megblɔa nyuie. Ɛhɛn. Nuɖuɖu sia tae nèva afi sia alo nya bue nètsɔ va? Ne si ta nèva ɖa na manya zi ɖeka. Ɖo ale si ye mele wò kpɔmee ma, menya be dɔ le wò wum. Ɛhɛn. Na magblɔ nya sia na wò. Nenya nu si nedzɔ egbea. Mekpɔ míaƒe fiavia gbea. Ɛhɛn, le teƒe ka? Ele tame bum. Aleke o? E, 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 esi metsɔ adeda ge gbɔna eye mekpɔe eye ɖeka pɛ wonɔ te ɖe. Eye nya ka gblɔ na wò? Am, ebe aƒeme tsi kɔ na ye be yeava xɔ ya vi ɖe le dua me. Vɔ nye mekpɔe bena ale si wonɔ te ɖe ele tame bum ye. Enɔ nye kpɔm. Enya me sia katã metsaka le ɖokuinye me. Nye menya nya si tututue magblɔ nɛ o. Nèkpɔe ɖa alo? Nèkpɔ domegã ɖa ɖa? Nènya nya si medzi la gblɔa? Ebia ŋkɔ nye eye meyɔe nɛ. Eye hã yɔ etɔ nam eye be de dzidzɔe na yi. Eye wògblɔ bena ela dzɔ dzi na ye be mava dze sii gbɔ le fiasea me. Xɔ̃nye, xɔ̃nye, nèle toga me yim. Mebe nèle toga me yim aŋkpa. Eye ale si wòle nu ƒoma, mekpɔe be nunye de dzidzɔ nɛ. Eze nɛ, nènya nu sia? Ame nyui aɖee nènye. Lucky le ta na wò ŋutɔ. Ewò ne kpɔ ame gbã zi ɖeka ko amea be nuwo de dzidzɔe na ye be woneva dze sii gbɔ le fiasea me. Wò xɔ̃nye nèse ŋutɔ goro. Medza tu nana ame gakɔ nu ma da ɖi gbɔ. Ɛhɛn, ɛɛ, xɔ̃nye nyateƒe gblɔm mele na wò. Eye meka ɖe edzi be nàtɔgbe la de asi me nam. Eye maɖu dzi. Manɔ kpo me kɔm gladze manɔ glo tum. Adeda le asesia la. Xɔ̃nye nèse ŋutɔ. Ɖe nèle nu sia ɖu gea? Ɛ̃. Ele be nàɖe asi ne nye ɖeka loo. Eye wò ŋutɔ nàkpɔ ale si ye wòle nye kpɔm ɖoa. Eye nànya nya si gblɔm mele. Nyateƒea, ɖe meke dzi be mato axa dzi nɛ. Gake ŋɖe be matrɔ to ŋkume nɛ. Enyɔ mekpɔe be wò ya nèɖɔ ƒo. Esia ta ɖe asi maɖu nua. Nèli ma? Kpɔ ɖa mègaŋlɔ be nya ma. Ee, kpɔ ɖa mègawɔ Mègava wɔ kum o. Ne nya nu si nele nye wɔm ma, nàdze ɖi mía katã míagbã. Mègakpɔ ɖokuiwò dzi. Si wɔm nèle ma, mele dzidzɔ dom na amewo dze be nàdze eme. Mazã nye alɔwo loo. Hee! Mama, nya ka wònye sem mele le fiadzua me tso fiavia nu? Ẽ, nɔnye, nu ka wònye? Nu kae? Nu ka wònye le edzi yim nèle sesem? Nɔnye, nyemegale naneke ŋutɔ gɔme sem o. Nu sia nu si ne edzi yim le fiadu sia me o. Nu kae nye nu ma o? Nye ŋutɔ make wɔ nu sia xoxo wònye ame si nele nye flum ɖe nua. Nu ka ta? Mede dzi o. Efiavia nye ma va le ame bubu ɖem. Nu sia le edzi yim. Ewɔe na mege ɖe kuxi siawo katã me. Esime ke menya naneke la oa, nàgblɔ be menya naneke la o. Azɔ ane do blem da ɖi. E, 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 nye amedzo tsi blo me da ɖi. Edzinye le ƒoƒom ɖe fiavia nu eye nazi ŋkuinye ŋutɔ mawɔ nye nutetea. Menya nya si gblɔmee nèle o. Fia sie nye hã menye le fiadu sia me. Nèsea? Esia ta nye nyagblɔɖiwo nyi sedede, ame aɖeke mate da ɖe edzi o. Wò ya dze eme, efia ko nye ge nèle. Odogu, ɖekakpui sesẽa, wò bo megali o. Ye ma. Míaƒe fia yeyea. Ye ma. Míaƒe fia gã. Ye koe nye ma. Igwe. O, tso, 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 tso. Nu sia ta koe mekpɔna dzidzɔ ɖe nuwò ɖo. Megawɔ anyi be alakpa wònye dea nèle nam o. Ao, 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 ao. Mate da alakpa na nye fia yeyea. Eɖo tɔtete ate wɔ nu ɖe sia ɖe kple ŋpa. Ŋ? Enyo, nye fia. Enye nye ame si nenyo nɔ o. Efiavi ƒe nɔ tso míaƒe fiadu sia me. Wò be megali o. Wò ya ka ɖe dzinye ko. Enɔnye, ale yi wòle eme va ge ɖo. Medzi la nya. Elabe nèle nu mawo katã wɔm vɔa, efiavia nye ma dzo va le ame bubu lɔm le míaƒe fiadu sia me. Enya ɖe sia ɖe gba ɖe fiadu sia me sia ame sia ame le gbɔgblɔm nɔnye nu ka ta ɖom nam. Enyo, etsɔ si gbɔna. Nye ŋutɔ medzi la do go kplii. Ne nye ŋutɔ manya susu si nele sia. Nɔnye, nye dzi le ƒoƒom ɖe fiavia nu eye nyemate ŋu aɖe mɔ nɛ kpɔ gbeɖe be wòaɖe ame bubu le nye ŋkutɔ ne sia. Nu siawo katã gɔmesese kae si nàte ŋu agblɔ nam? Alo ɖe meɖena gɔme nɛ oa? Edze be míakpɔ mía nɔewo ƒe mo. Ale si nèƒo nu ade dzidzɔ nam. Hm, ɖekakpuivinye. Hm, wò ya yi na ye mlɔ anyi. Naneke megado dzikatsoƒo na wò. Dze eme. Nye ŋutɔ mekpɔ nya sia gbɔ na wò. Vinye koe le fia nye ge ame aɖeke megali o. Hm, edzɔ be nàka ɖe dzinye. Ne ame aɖe gbea, mawui. Hm, hm, ye ma. Fia si lala kpɔ megbɔna na wò. Ame bubu. Manye fiɔ. Nya ka nèdi la gblɔ? Megblɔ na wò tsã va yi be nu sia tɔgbi mate va eme o nenye be mekpɔtɔ le agbe o. Nu sia le eme vam xoxo. Nye se nye gba ɖe fiadua me. Tɔtete ke le asiwò. Kpɔ gbɔ be nu sia tɔgbi megavem o. Ɖo ŋku nya sie nye kple wò mígblɔ nyagblɔɖi aɖewo la kpɔ me vava. Ezo megablo na be yeada ɖe dzinye o. Etufukwana olileanya n'ihe ga-adị ga-adịrịrị. Ehi na-enwere ọdụdụ n'elu ụwa chi ya na-achụrụ ya iji. Obi na-agbọbụzi ofu ịkama nọzi mma. Bla ʋu vie. Nɔnye! Emɔ kae nèkpɔ ate wɔ nu ma tɔgbi? Kachasị oh, agha ịfụnanya ka ị ga Dzoyi. Nu kae ɖo nu sia na wò? Nu kae ɖo nu sia na wò nye fiavi? Ɖe nèli nyuiea? Ɖo tom nyuie. Taflatse na wò nɔnye. Nède ŋukpe nède ŋukpe ma ale gbegbe ke ma nyagblɔɖi wò kple ʋusigami ɔ kple susu be mele ɖevia ŋgo na ye ma ye tutu koe nye me. Nu ke wɔ ɖekakpui ma eyi mate lɔ be wòanye ye srɔ̃ o kple susu be mía denyigba tɔgbewo wòayra ɖe edzi na mia. Zi ɖoɖoe mase nu ŋukpe mele na wò nɔnye. Megblɔ na wò tsã va yi be ɖekakpui le asinye vɔ esia ta te ɖa le mɔ dzi na kɔƒe kɔƒe sia me tɔwo katã dze sii vɔ. Ɖo tom, ame si metsia na wòa ye ko ɖe ge nèle. Nenye be meva de dzesi ɖekakpui ma na wòa, matu nu kplii. Wò ŋutɔ hã màxɔe dzi se o. Oo, ao, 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 nɔnye, nɔ gbɔsɔsɔ be yeatu nua kple mía kple evea. Ɖe eme kɔ na wòa? Matu nu kple wò hã si ke màte axɔe dzi se o, eme kɔa? Nèle gbegblẽm ya? Emɔ kae nèkpɔ ate ƒo nu na nenema? Tu mo tri na wò ale gbegbe. Meli nyuie o. Ịfụnanya emerigo. Nenye nèƒo tome nam magatrɔ ƒoe na wò ke edze be ɖealé wò nu vie. Nyemele ŋgo na ɖe ge kpɔ gbeɖe o. Nɔ gbɔsɔsɔ be yeawu ŋu sia, ema manɔe mea? Nyemele ɖe ge o, nyemaɖi kpɔ gbeɖe o. Metsia nɔ vɔ ye koe nàɖe. Megbe domeyi megali o. Nège ɖe eme vɔ kpa koe nàkpa kplii. Ye ko ɖe ge nèle, meƒo nu vɔ. Nɔnye, nu ka tae nèdi be yeagblẽ nye dzidzɔkpɔkpɔa dome nam ɖo? Nyemege ɖe naneke me o. Nu si nèdze asi la, nète wɔe faa. Nyemele ɖe ge o. Trɔ va afi sia. Ɔle ame be nɔtrɔ va afi sia. Ɖevi sia trina tome. Vɔ ye ko ɖe ge wòle. Ema manɔe ye ŋutɔ la kpɔ metsonuawo. Nenema ko wɔe na nye hã fɔ sutɔe ma. Nu ka wɔm nèle le afi sia? Ɖe nàte gblɔ nu si wɔm nèva le le afi sia nama? Ịfụnanya emerigo. Eze ma gbɔ woe meva. Mele ŋku ɖom wò dzi o ɣesiaɣi. Oh, agha ịfụnanya ka anyị gara merie. Akara aka dị egwu o. Ọ Ale nɔ nya be afi sia meva ye ya. Ame ke gblɔe na wò. debe ya n'oche kwesịrị ya. Gake wò ŋutɔ nènya be fiavie ye nye. Mate nɔ ɖokui wɔm nenema o. Gblɔe nam nu ke le wò wɔm. Ịfụnanya Naneke mele nye wɔm o. Ɖekoe mele wò nya gbɔ lɔm. Atraɖitɔe nyemegate le ɖokuinye lém o. Nyemeganya nu si mawɔ nenye be nyemegblɔe na wò. Enya koe nye ma. akara aka Nyemagate yi edzi. ọtụ ụta mmadụ welite ya Nye ŋutɔ menya nya si nèdzi la gblɔa. n'oche kwesịrị ya. Abe ale si ye wòle wò wɔmee nea, nenema ke wòle nye hã nye wɔmee ma. Ẽ, esia ta mèganɔ nu ƒo dem na ɖokuiwò ne ɖo to ma. Em, em, na míadzo. Sọ m mara onye obi m na-achọ. Sọsọ m mara onye obi m na-afụ. Mama rapụnụ m o, ka m soro obi m o. Mama rapụnụ m o, ka m soro obi m o. Sọ m mara Nna ya. Nna ya. kachasị Nya ke nèdi be yeagblɔ nam. Ŋusigã, mmadụ welite nu ka wònye dzɔ le afi sia? debe ya n'oche Nu ka tae nège ɖe mía dzi nenema? Ale si wo mo lia ɖe ɖe nu sia nu le yi nyuia? Nenye be mitri tomea, ela va ve mi tsɔ si gbɔna. Edzo ƒe tsi la dza akɔ ɖe mia dzi. Fiavi na fiadugã katã sia. Nenya nya si wònye gblɔm melea nyuie. Evinye ɖe ge wòle. Fiavia gblɔm mele. Maɖe ame bubu aɖeke o gake vi o. ụta mmadụ welite Le nuƒo dem nɛ. Ɖekakpuivi o ebia dzru. Gblɔ nɛ be ne te eɖokui ɖe aga ɖe fiavia nu. Ema manɔmea tsi ƒe dzo la dza akɔ ɖe edzi. Ne ɖo tom. Ezo megable mi. Miabe yewoaɖu gbɔgbɔ ƒe o. Akara aka dị egwu o. Ọtụ ụta mmadụ welite ya elu debe ya n'oche. Gɔmesese ke le nu sia si ƒom na me. Dzɔla! Ne va ɖo fiafi asi. Nye si. Edze be miaɖe wobia dzru ƒe aƒe me eye miadze agba le wobia dzru va afi sia na. Ezo megable mia va afi sia si gba lɔ gbɔ. Edze be miayi fifi lae. Enye fiasi nye fiasi. Dị egwu o. Ọtụ ụta mmadụ welite ya elu debe ya n'oche kwesịrị ya. Oh. Ịfụnanya emerigo kachasị Oh, agha ịfụnanya ka anyị gara merie. Akara Nu ka wònye Ee, mewɔ? taflatse nu ka Mi wɔ? di asi Mi le di nu asi nya le alo? ŋu. Mi di asi le ŋu.